día de hoy vamos a aprender a asociar la letra H con las vocales. Y tenemos aquí la letra H, que es el sonido ¿de quién? De la niña glotona. ¿Y cómo hacía ella? No hacía ningún ruido, ¿verdad? Entonces vamos a iniciar con las vocales. Con la vocal A va a sonar A. Recuerden que la H no tiene sonido y va a sonar solamente la vocal. A. ¿Listo, mis amores? Es muy importante tener esto en cuenta. La H no produce sonido, siempre va a sonar como la vocal que lo acompaña. ¿Listo? Muy bien. Seguimos con la vocal I. Bien. Con la vocal O. Bien. Y por último, con la vocal U. Muy bien. La H, que no tiene sonido. ¿Listo, mis amores? Vamos al tablero. Tenemos aquí la letra H y con la A suena A. Con la E. Con la I. Con la O. Con la U. Muy bien, vamos a escribir la H de arriba hacia abajo. Con la A suena A. La H con la E suena E. La H con la I suena I. La H con la O suena O. Y la H con la U suena U. ¿Listo, mis amores? Muy pendientes de esta letra, de su sonido, de su escritura. ¿Listo, mis amores? Entonces nos vemos en nuestro próximo video. Bye, bye.